Man, man. Ah, bodo amat ah. Mau makan aja sini. Cuek. Aduh. Wah, enak banget nih. Buset, capek banget ya. Ah, mana perut lapar lagi. Baru juga puasa pertama. Oh iya, semalam gua kagak sahur kan ya. Ah, kalau gini mah mending gua ke warteg. Kerja juga kagak fokus kalau begini dah. Akhirnya jadi juga nih, jadi ronda tinggal serahin ke RT doang. Kalau kagak turun tuh mah bisa ribet ini urusannya. Hah. Nah kan, baru juga gua kata. Udah nelpon dia. Halo, Teh. Halo. Itu jadwal ronda udah jadi. Udah ini Teh, baru pengen dianterin ini ke rumah. Yaudah ke rumah sini cepetan. Ya udah iya. Udah jangan lama ya, ditungguin ini. Iya, Kita ada urusan. iya langsung ke rumah ini. Ya, buruan. Oke, 86 86. Iya. Tuh kan bener baik. Ribet deh mah urusannya ini. Hah. Ah, mantep dah ini mah. Si Maman ada kagak ya di rumah ya? Ah, ya udahlah, gue numpang makan sama dia. Ah, sepi amat di rumah. Maman kagak ada ya? Man, man. Ah, bodo amat ah, mau makan aja sini. Cuek. Aduh. Wah, enak banget nih. Wah, belum minum lagi. Ah, udah 2.000. Mau minum dulu ah. Buset, penter amat ini panas. Malah lagi puasa lagi. Lah, topi gue mana ini? Tinggalan kali ya di bangku. Ah, elah. Lah, itu dia topi gua. Gak ketinggalan. Lah, ini nasi siapa ini? Hari pertama udah lagi kagak puasa, Be. Nah kan lu Man ketahuan. Hari pertama puasa malah kagak puasa lu. Gua juga gak tahu ini nasi siapa. Udah sih Man, ngaku aja orang kagak puasa mah pakai gala-gala bohong. Buset, setan pisan lu puasa gua. Lah itu buktinya apa? Ah, kagak serut lagi gua. Ah, lanjut makan lagi ah. Buset. Ada si Maman sama Mansur tuh. Wah, bahaya nih kalau mereka tahu. Udah. Ada apaan nih rame-rame? Baru juga puasa pertama udah pada berantem aja lu. Geseran, Sur. Ini Klis, Maman kagak puasa, malah makan di luar, bukan di dalam. Kagak ngehargain orang puasa banget kayaknya. Apaan sih lu berdua? Ini bukan punya gua. Wah, parah lu, Man. Orang mah kalau kagak puasa makannya di dalam di sono. Bener kata si Mansur. Sumpah, Klis, ini bukan punya gua. Lah ini buktinya. Emang ini nasi siapa? Nasi setan emang. Udah Klis, biarin be orang kagak puasa dia mah. Iya, Sur. Ya udah, nggak nyangka gua sama lu, Man. Kalau ini nasi siapa sih? Ah, setan banget. Jadi gua akan dipitnah kagak puasa. Wah. Parah bener ya si Maman. Udah tua bukannya puasa malah begitu. Iya ya, kacau banget bocah. Mana kagak ngaku lagi dia. Tahu. Ya udah Klis, gua ke rumah RT dulu ya. Ya udah, gua mau parkiran. Buset, tadi nasi siapa ya? Puasa-puasa begini gue dipitnah mulu. Oh, saya ketemu nih, gue bonggol palanya tuh bocah. Setan emang. Wah, pas-pasan lu, Sur. Mana si Maman, Sur? Tadi mah ada di rumahnya, ketahuan kagak puasa. Kagak puasa? Astagfirullahaladzim. Tadi anak Pak Eto nungguin dia tuh. Ya udah, sama dia yuk. Ya udah yuk. Ya udah. Wah, si Bungkus ngapain dia ke warteg? Jangan-jangan. Waduh, bahaya nih. Wah, Ono si Maman Pak Ustadz. Lah, iya ya. Kita temenin yuk. Yuk. Woi, Man. Weh, Ngapain lu di sini? Udah kayak maling ayam aja. Buset. Lagi ngintipin orang yang udah pindah gue ini nggak puasa. Siapa emang orangnya? Man, ditemenin sama Pak RT lah. Ya Ustadz, ngurusin ini dulu yang lebih penting. Udah yuk. Wah. Aman ini wah. Ah, kasihan si Maman. Gara-gara gua dia dituduh kagak puasa. Ah. Dulu lah. Nah, kan ketahuan lu yang kagak puasa. Setan amat lu, Guys. Iya, Man. Gua tadi pagi kagak sahur gua. Berarti tadi nasi yang di sini punya lu, Kris? Iya, punya gua. Sorry, Man. Buset, setan amat lu. Au lu, Klis. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Kami dari MCKS Channel mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Wer wer wer.